Hanny bhí mé cant le dréthlam níl cant bhí muid WhatsApp scríomh chéalaí mar tá sé sin ina chónaí ngáilí agus tá mé sin seo sa Spáin. Ach córa bhí an mar sin héin agus bhí muid a cant faoi chuile chéanál rud amnó agus cean go rudaí a tháinig níos sa gcórá ní cumh lem cén rud a bhí an is. Ach dó tesin gra sé smaoinú faoin rud sin an lá céanlaí agus é a gáil bhhailí an obair ar a bicycle, ar a e-bike, ar íothar tá aige. Cheanna sé íothar nílas agam cén tachroch in beidir blinoch in. Níl simar beic ag níl ag arannig. Agus sé chuí mín sé gobair ggólacht ngáilí. Sa ggólacht seo a bhín sé gobair HP Packard atá snacha. Agus faoi bhfuil níl cheanna mé an riomhar seo. Beidir sé bhíochan. Agus níl cailliú behéid. Ebrin sé go maiid. Ach a chuma beic. Se fecrumsa dúirt sé go mín sé smaoinú agus é rothaíocht. Agus fecrumsa go méich beidir go méich sesin smaoinú dí siar agus dí celery má muidí a bhíonn gáil thart ag arannaí agus dripás arin. Níos agam. Agus mar sin tá muid smaoinú níos go beidir go geanáid mé rothar cean go mhaithanta seo. A chuma beic, bhí mé rá leis go mbeidh mé go bhhailí go héireann ar laithanta saoire. Ar feadh seachtain beidir agus an sin bheith mé teacht a bhhailí. Ag Spáin nach prearad é gá bhhaile a bheith ag duine bailin éireann agus baile sa Spáin. Ach a chuma beic se mórach a bheits mé geitilt isteach go dtí Airfort Lá Clia. Fanní mé chéadíche im Lá Clia agus an ládar gin bei drithar eililam teachtasteach im Lá Clia ag an Airfort céannaí sin Jonathan a fear bhfuil a chólach seo aige. Agus gehí Jonathan car ar cís san Airfort agus gaimiid siar go gáilí ar a buinte buise agus am chathú in gáilí agus an sin baimiid a gáil go dtí 8 chéalaí sin é bearta go dtí seo agus sin é nuacht tá mé súil go mór le laithanta saoire éireann casta le go leor daoine bratha agus a feiceáil go leor ásaí bratha agus sin bhfuil an fel áid go seirbhí dí roimh.